E gobierno a haya aprobacion pa introduccion di parkeermeters cu un mayoria zwak. Por lo menos dos miembro di AVP mes no tabata presente pa vota pa e ley aki den parlamento y como tal, en bes di 13, e ley a pasa cu 11 asiento so. E reunion a bay mas largo di locual a spera, pero tabata necesario pa por haya tur informacion posibel di gobierno y Arubus relaciona cu e plan di con pa cobra pa parkeer y con lo soluciona e problema di falta di parkeo den centro di ciudad. Na final, e fraccion di AVP a sostene e cambio di ley aki. Reunion di parkeermeters mi tin cu bisa a bay den hopi bon sfera, e tabata al caso, nos tin, si mi ta un 8 pa 9 hende cu a hiba palabra. Nos a cuminsa trempan 8 or y nos a caba den ora di 4 or di atardi. E tanto e ley y mocion cu a keda presenta, tur dos a keda aproba cu 11 voto na fabor y 3 en contra. Y awor cu minister nos ta pendiente di e banda di minister, paso e ley tambe ta papia cu lo mester bay bin LB Ham, cu e procesonan cuminsa tuma luga, e definitieve zonering cu tambe mester tuma luga. Anto, den ley tin un articulo cu ta bisa bay LB Ham, esakinan lo wordo regla y tambe e tarifanan di cual tambe wordo usa pa parkeer. Kiermen esakinan, m'a comprende, si mi ta hera awe, e lo mester pasa ministerraad, e LB Ham, y ora pe bay Raad van Advies. LB Ham no ta bin parlamento, so no ta un LB Ham cu ta poni den cu tin cu bin sinta 2 siman na parlamento, cu no bes esaki pasa Raad van Advies y bay back na minister cu gobernador, esaki wordo firma, e LB Ham ta treedt in werking. E ley a keda aproba, awor cu nan ta na espera di LB Ham pa ehecucion di cierto partinan di ley. Lo termina di atende cu algun di e reunion di mas importante awor pa despues parlamento bay cu vakantie pa 6 siman largo y den di 2 siman di augustus nan ta back. E periodo di vakantie di parlamento ta core hunto cu vakantie di scol. Asina mes, nan lo keda pendiente pa un posibel reunion relaciona cu e ley di CFT, cu mester pasa prome cu luna di augustus ainda.